سيدنا أشرف الأنبياء والمرسلين صادق الوعد الأمين. Лераме бусулба нах, баккъалла сийлахь даккхийчу Ӏибадатах Ӏибадат ду, шен терза АллахӀан гергахь долуш, ткъа нахана гергахь долчу терзанаш тӀехь дай хӀума а хеташ, амма АллахӀан гергахь уггаре дезачу Ӏибадатах ду иза. И Ӏибадат ду иза, наха цуьнца Ӏамал яр Ӏаддитча, оцу нехан дахарехь халонаш, баланаш тӀеӀитталуш. И Ӏибадат ду иза, вежаршна юккъахь йолу уьйр, марзо гӀеллуш, цуьнца Ӏамал яр дӀадаьлча. И Ӏибадат нахана юккъера дӀадаьлча, дӀайолуш ю-кх марзо, уьйр, барт, вовшийн хьовсар. И хӀун Ӏибадат ду аьлча, Делан дуьхьа болу безам бу-кх иза. Бусулба нах Делан дуьхьа вовшийн безар, Делан дуьхьа вежаралла леладар, Делан дуьхьа гергарло леладар. ХӀунда волу тахана лулахо шен лулахочун хьокъана тӀех? Дера волу Делан дуьхьа вай хӀумма доцу дела. ХӀунда кхевдда тахана бусулба стаг шен бакъо йоцучу зуламанца кхечу бусулба стеган сий тӀе? Дера кхевдда Делан дуьхьа бохуш дерг вайн юккъера дӀадаьллий дела. ХӀунда леладо тахана наха доьзалшна юккъехь мотт эладита питана? Дера леладо вай Делах кхоьруш доцу дела, Делан дуьхьа болу безам вайн юккъехь боцу дела. Вайна кӀеззиг хӀума хета иза, амма АллахӀан гергахь долчу терзан тӀехь дукха деза ду шуна иза. Лераме вежарий, тахана вай цхьаьна тухуш дерг хӀун ду? Тахана вай цхьаьна гулдеш цхьана хӀусамехь, цхьана WhatsApp группаш чохь, цхьана пхьоьгӀанашкахь вай цхьаьна тухуш, вай цхьаьна гулдеш дерг хӀун ду? Делан дуьхьа вовшийн дезар ду, я дуьне даьхний ду? Тахана вай гергарло, вежаралла хьенан дуьхьа лелош ду? Со хьан гӀуллакхе хьожур ву, хьо сан гӀуллакхе хьаьжний дера, со хьо волче вогӀур ву, хьо со волче вогӀу дера. ДӀакоч, схьакоч, и ду-кх вай вежаралла тахана. Ахчий, бохчий, машен, дарж, авторитет. Оцу хӀуманна дуьхьа ду-кх вай вежаралла тахана. Шен бусулба вешера бала пайда бацахь, и тесна вуьтуш, соьмаца даржехь волчуьнца бен гергарло ца лелош, шен бусулба вешица гӀуллакх Ӏоттаделчий бен зӀене а ца волуш, рузбан дийнахь я тезетахь цхьаьна кхетчий бен шен бусулба вешин хьал де ца хууш. АллахӀ Дала ма сийлахь деза хӀума дара вайна юкъадиллинарг: «إنما المؤمنون إخوة». Бусулба нах цхьа вежарий бу аьлла. Амма тахана ма кӀеззиг хетта тесна дитина вай иза. Ибн Ӏумар, Дела реза хила цаьршинна, дуй бууш аьлла-кх: «Валлахи, даьста ца достуш, хӀора дийнахь ас марханаш кхаьбча, буьйса денъеш са хиллалц ас Ӏибадат дича, сайн долахь мел долу даьхни Делан некъа дӀахьажош ас харжийча, Делан дуьхьа суна дукха везаш сан цхьа а вацахь, даггара Делан дуьхьа суна дукха везаш сан цхьа а вацахь, валлахи, АллахӀан гергахь суна пайда бийр ма бац ас мел динчо». Делан дуьхьа болчу безаман мах хууш волу, цуьнан дозалла дойуш волу Ӏумар кӀант Ӏабдуллах ву шуна иза. Ойла е хӀинца Ибн Ӏумар бохучун, Дела реза хила цаьршинна. Делан дуьхьа бусулба ваша везар хӀун ду ца хууш болчара ойла е. ХӀокху дуьненан пайданаш дуьхьий бен гергарло ца лелош, хӀокху дуьненан пайданаш дуьхьий бен гергарло леладар хӀун ду ца хууш. Цхьа болх, цхьа гӀуллакх, вовшийн дуьненахь пайде долу хӀума шайна юккъахь долчу хенахь, цхьаьна хуьлу уьш, вовшийн хьовсуш, сагатдеш, тӀе а боьлхуш. Амма и болх, и гӀуллакх царна юккъера дӀа ма даьллинехь, цкъа а вовшийн бевзаш ца хилча санна, шаьш болу-болчохь вовшийн лелуш, хьенех и ма дира, минех и ма элира бохуш, луьйш Ӏа. Ойла е цхьа жимма. Лераме бусулба нах, тахана вайна оьшуш дерг, вайна тӀе ца тоьуш дерг Делан дуьхьа долу нийят ду. Вайна хӀора денна хезаш ду вайна юккъахь болу баланаш, халонаш, ца хуьлу аьтто, дӀа ца доьду гӀуллакх. Вай дегнаш чохь и далахьара, вай деш долу кӀеззиг хӀума Делан дуьхьа деш, вежаралла Делан дуьхьа лелош, гергарло Делан дуьхьа лелош, валлахи, вай хьал хийцалур ма дара. Амма тахана дуьне бахьанехь ваша вешега вист ца хуьлуш лелаш ву. Цхьана хӀусамера, цхьана нанас дена вина ши ваша дуьненан хӀума бахьана долуш вовшийн вист ца хуьлуш Ӏаш ву. Дуккха а ду и масалш вайн юккъахь. Лераме бусулба нах, Цундела вайна тӀехь ду Делан дуьхьа болу безам вайн дегнаш чу дӀабогӀар, цу тӀехь чӀагӀдалар. Делан дуьхьа вовшийн къинтӀера довлар. Делан дуьхьа хьайн бусулба вешера хилла йолу хало, цатам бицбина, цуьнца дика хилар. Делан дуьхьа долу вежаралла вайна дай хӀума хетахь а, хӀай вежарий, АллахӀан гергахь дукха деза ду шуна. Дика бусулба ваша цуьнга кхочуш хӀумма дац хьуна, хьо хьашто йолуш гича, хьан хьашт кхочушдо цо. Хьоьгахь Дела реза воцу Ӏеса хӀума гича, само еш хьуна хьехар до цо. Хьоьгара ледарло, гӀалат яьлла, хьоьгара ледарло, гӀалатло яьлча, хьулдо цо иза. И ду-кх бакъдолу вежаралла. Шен веше аьтто хилла кара даьхни, бахам беача, хьагӀ ца лелайо цо. Долахь мел долу хӀума дӀа а даьлла, къе а велла, гаттонехь висча, тесна а ца вуьту цо. Муххале халонехь шен вешин уллехь дӀахӀоьттина хуьлу бакъ волу бусулба ваша. Шен бусулба вешех лаьцна дика ойла а бен ца еш, шен бусулба вешех лаьцна дика ойла бен ца йо дикачу бусулба ваша. Тахана, валлахӀи, шена гина а доцуш, хезна долчу хӀуманца бусулба ваша дӀа а тосий вуьту вай. Ванах элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн бусулба ваша 1000 бехказло лахий кӀелхьарваккхалахь ца аьлла. Цуьнгахь 1000 вониг долуш, цхьаъ бен дика дацахь а, и цхьа дика хьалха а даккхий, гергарло ма хададелахь ца аьлла. Лераме бусулба вежарий, веза хин волчу Дала вайн юккъахь долу вежаралла чӀагӀдойла, вайн юккъахь долу вежаралла, гергарло шен дуьхьа дойла. Оцу веза хин волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.